Cardo, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Unswai pathua klamalong EPHLC asong atum candidate welcome lapen mass joining amai kedeng pon. Nijang Karbianglong lakahini Amri constituency ke parlu Unswai model pathua klamlong EPHLC asong penje ai katharapan kangthum karni lapen joining anjai me kedeng pon. Non malam India ang kangalong Lok Sabha MP election nang tibok bomajok penang an rachari atomon nang kejap ing tangkring asonsi theglong. Lasonsi Assam mati Karbianglong arlo sitami aparti tin atumta ihin pen ihin kache bung kache sanasonsi theglong. Sonsi Amri constituency Umswai model pathok klamalong sitami APHLC asong atumpen mass joining ajai me kedeng pontu. Pinpur me kedam tangjang mi pochikloni phai kresiarni Birsingki Rongman Pialong BJP asong pen election rally amai ki padu ahut Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hangkaning jepon ki Amri aha waralong ki APHLC asong ki atia eta awilu purar thengnu ningjepon bonta CEM Dr. Tuliram rong hangpen rara phan pachini dera phi puthot Jangmi pochikloni phai trok arni bangke EM diuping maslai ahem atheng nopen maslai kachutiki asok bui kangrai duntu sonsi bangso mai long kadukawe don pharo phora phokebranar kebahem tunatun BJP Congress ASDC lapen EDF asongalong kedo anatum puthot APHLC racharia songalong kachepok duntu labangso mai long alhuyaman pen kachetong dun EPHLC MP candidate John Singh Tikathar wothalangso LEC amai pu Bikram Hanse lapen coursing team mungatum pencheng lok penang an EPHLC asong long claim damra perat ke thekiding atum chetong don renti labangso amai long jesemet non kewangji MP election along EPHLC asong pen ke thordun jai kathar aphan ki ongdung avut pen ke pahai ponji aphan si alang litum pen chethanche mumpon laso long 6 schedule awareness lapen article 244A apu thaksatami raraphan than pachini pon Amri pen Himari Bongrong report Karbianglong News. Ali adon ku adon tharo phora phokebra nerkep 558 adon BJP pen ongnai lo lapen ke ADF pen dolo lapen ke Congress pen lapen ASDC pen la long tin meta party tin meta nang join to at lo dake BJP da vedet ason lobon dake lapen ASDC lapen hala ADF atung Congress tum da vedet lo dake non ke lagni tum pinidak Umswai a field body high school field along si nil tum meeting itu nang le tum ra ke hai pon ye phaning je thema Amri pen ning pining bang ning thetu pe melo Amri ben na ning thelo Amri ben ga hai ver he Teta pining bang ning thetu pe melo ning hok pen ta di mahasawan an il tumlong senang nang dun at lo non ke di mahasol long ko ana percentage me pon ninang nitum hadak 70% bak itu haji ku si arni si hala Daniel lang thasa mata aning ji dak pini armu phai ga chitong bang da suri pho 5000 6000 asong bong arko aro ke jon ye lang ki nang le tum ninge che thedo lang ma Amri dolang nang jon pini nang dun un etum da do ja tu ngapo yo arve ke jang apot mane gari na arlu dun un et poda ke development of that committee di wrong be theke lama si gari ta nar lu dun un et arve ke jang pen apot nang le dun un et ako nang ke join un thui lang ta tu la meeting na nang dun je la kasar simbol puthak dak pen pachini thak simbol bang ke la ke chini nangji lage kesi lo kesi ba napit pudapu English peng Caesar pule lalu ke athema ilitum ke register telang edi amasi ilitum han torch bang ke la BJP tum nang chidun de amat hala GSP tum han pide la simo vote ke pidam atum antala bangge phola nang nelo la nilimen adung kesi adung torch ta doji setahala torch bang elake battery ki iktang la pen mamor ke chotang torch lo hala bang la si kesi bang along si nang litum vote pinang po hala kisia dong bang APHLC pu sitok ima independent pu sitok gi sa kesi dong bang independent pu sitok ji nelimen doji independent pu sitok ji ada APHLC pu tok ti itu register te tang po
Indian National Congress a candidate Joyram Inglengpen MEC tor program ajai me kedengpon. Jangmipo ni phaikre trokarni Bokajan subdivision angkang Borjan MEC Sarupathar MEC Bokajan MEC lapen Deopani MEC constituency angkang along Mondol Congress Committee atum penche patir pipon si 6 Difu ST Parliamentary Constituency pen ke thordun Indian National Congress a candidate Joyram Inglengpen tor program ajai me kedengpon. Indian National Congress candidate Joyram Ingleng tor program ami along chetong dun pen abarim EM Ratan Ingti Vice President Karbi Anglong District Congress Committee Anparta ex EM Jagat Singh Ingti Surendro Singnar Karbi Anglong District Congress Committee abarim Karbi Anglong Autonomous Council along Speaker Longki Timung CPIML Robi Kumar Phangcho Amlong Ingti Young Brigade Amipu James Rongphar Satra Teron atum chetong dun si May Ardipidun. Nonopong MP kangwai ke Congress asong si Indian Alliance Asorkar dopo BJP atum 400 par ke thirik tetpo athi Indian arat atum ta non ke chini pamelo BJP Asorkar kachari pompen ko ansi kaching thurma keduke lakarara phan ko ansi kelang ponma raratum theglong pronglo lasi nonopong MP kangwai ke Congress mate Indian Alliance government si dopo lasi nangli ator ke sunnai avot chipana hok he ra Congress aphan vote pira pahailo nang pusi mayalong ningjepon Bokajan pen sarkurube Karbi Anglong News Article 244A pen chenglok ason 10 ilitum kadure ason kekiwan non monit rong rup pen tahun ini city long kedua tum ta duk dupik lo hari deng tangka paisa ave tax lang kiso adukani atum aphan licensing problem dibitap Lapen cenglok rong ro basar kan ini site city pen cenglok asor ke nakira bawi lapen council along se CMEM atum se contractor inun pahani atum kamlong do tame bilong le dahai akesong dupik lapen iltom socio economy socio culture lapen iltom kenang short political issue iltom la article 244A implement nang ia bangke lam dikhe donglo nang balke tape final stage dolo nanoba election congress lekhai lo pulote takilong yang ring det kitam sir tantila BJP to manifesto long ke paklang bon ke one nation one election po thak disebut ni ratom ke সংবিধান ke la kwalam lo mupen ni likhan lo সংবিধান aphan chirai gi pulote la 400 plus palang tum nang yebom 400 plus la lang tum MP ka hai pulote la so constitution de la kata hai lo Nasi one nation, one election, one nation, one akan bang verko. Lapen UCC tu lah sekian lagi pahla so part of that new constitution. Non nak ke RSS tu ni kesini tu nanti pulote kan Nagpur along arlo pen talk pun. APHLC asong ke Okpencha ason lapen banghini bangki thom chingrumpo 6 schedule awareness asai ke claim pusi Horen Singbe karbokpon Langpher constituency along BJP asong pen election rally amai pi ke paman pon along MP abarim Horen Singbe may along kaning jepon ke APHLC asong atum ke koson ma Okpencha a ok ason thodlo pusi Okpencha a okpensi kapang bardam lapen kaya mata inut banghini chetong po 6 schedule awareness ke claim pusi APHLC asong phan akoi pipot Lapen jay kathar ki kursenem amunit pusi ar bokpon. Lasi APHLC atum ke social media along cartoon selampo lahai hui anvet lupusi. Abarim MP Horen Singh Bepen mayalong ar bokpon. Tangte Horen Singh Be mayalong kaninje ponalam the ar juik thak. Salam thido di Fereri cere tu. Kacere theke ka fere gali gaya. Cere yang tek lagi, si Fereri cere tu, ni tarong si kecil ni, dia kako ke sekolah welo gorong mondo hot pulote, bari kalau berarti ok kisi, cehe tu forji, ni ok cuparhi sida si, ok kisi dah nam hadi, ada kapi long ke ok cadak prak ok do pilihan, si pak lo tawe. Kapre kau kawe lah pincar au kadi jompo ba jomket. Mana lah tep kun te ok dopik pini tu kelen thom len tibak long ibon bok hasitang dia dah pibak ke pincar au jomket pak silong long. Sontak taksi sosial media long hadi APHLC tu mo
tunane bang sok bak le tingrum soy ta sosial media long ke EPSL situm jo dak 60 awareness ke do ta omuk ke do ta dak lang phera homosti ta langsung di sosial media long teklong tapi di teklong lo ke ong tung ni mali atau kote mali tung ke BJP bangso aprosara meeting lo sedang tung ke ong nasi ok pincak tu si pun ini ok pincak tu na tumpu kesana lo punya ok pincak lo di nasi ok pincak lo paling ke beri nang lo bercikita korde ke ko ang lo pincak lo flat mati nasi EPSL si tumke lason si ke klen kacoba alam si ponji rongke ahok he alam si ponji ame thang ke chok ke bang ke chidip cek wo bang puadi ame thang kentong pelang ciri so olong patujoy si bang kentong ke jong puadi EPSL si tumke lason si ke klen tuliram nong hang horen sing be bidasing leng tumpan tu ke avelo kartun na ngapodai pomamat sosial media long tatum halelang atait awet avelo halang ni mali tum ta kali ni kelang lang ta kanung ye donon he bari chok san tio stame itum mo peneli puri pulo hereri cere tu kacere nanggi ke nang chok apono ke pipot loma nang lutum chini lo ke tarik ke thom EPSL sia candidate jai kathar nomination file kuri ram lo ke district magistrate office long, returning officer long. Alang di kopi pima ke klaim kedang qualification pendang lok kacali ko ama kopi ma ke klaim nama hemarong apiso amen akur asumar bang ko ama longle hilang ko ama keduk sok dipeklang nang ete nelita 2019 udah dipeklang nang elo anji harus uke nelia pang lah laha bepara klaim hurke sini dola so putak taneli press meet hang si batai hini nili press meet padonang lapen pepara long paklang si pepar kating kami nili pidunang ahok lo ne kes dolang put tetane kali jong si patu dunjoy pulute momane bangun se ola ke kes sini do election commission of India para pacoba pulute nili haide kali ngali lo na cancel that pulute nasi tintaringan ni kacipi dalam lang ketok alo omok John inti kata asumar lapan apiso men ke stok ke onjuli inti kata John inti kata apiso men ke onjuli inti kata karbia jutang long doma dona tu karbia jutang long kami mati jirle coba cor ke avega siksidu la kita belum tawega customary non tawega non ke siksidu la kita kontasi karbia rong dampok karbi itu market tanam siksidu la ron do lahelo siksidu bangtang ni siksidu la jakong ke horen sing be turam rong ha dosing rong hang bida sing le ngatum papruk ya lo paciru ya lo tanam papruk he Siksidul arona teng pensi election dulu election long high air lo long koi raprok ta BJP kandidat pensi bain koi raprok ta BJP MLC lo lasong mong si leadering wai lo tuluran dong angapang CM ay po CM cobong lo siksidul arona teng pen chairman dadonai laju piso pansi councilor chairman bilo siksidul arona lo lata IM pinai bang Febri IM malang ni pialo lata siksidul arona teng nanti pilo perlu tekurasi ke papo pe ke coba yang sendiri kan siksidul ateng perlu te motar desa long tapi pe kape kamen tanene lasolam lata mau ngenyet pa bila lo ditung kan lo lata Lara tumaning hang tengpen mas siksidul spirit tengpen sitame alang ke thamlek nahi cepat cini bek nahi bang kela hello siksidul long itu pan bharat kacaria ron along nang BP dah so siksidul long customary lo budo tarbiatum ke congakli cupio pendang lo
Rijo do, Lindokpo do, Habe do, Pinpo do, Himasa do, Rongasa do, Rubasara do. Customary lolong dulu kan siksi dulu antara lo. Telasok customary lolong ke toko ma. Karbi Rijo da putegi ma. Habe Pinpo da putegi ma. Rongasa Himasa da putegi ma. Je karbi customary lolong bangke jirklik ta coba long tu ke toko ma da. Awi ke. Karbi ajutang lang kay kahiji memen naik ason bulote kur sena melomati kur hijana cepator ilo kay kur hijana cepator doman rongasak hitung caki ma Amerika rason cakai ma cakai ya bilang homas pen seang tan bibi sidolo lagi soja kong lang pialo customer ilo lang sidolo bulote nang lipia karbi lo Pini Kongres alam takar dia tung sil lidalo. CPI alam talo, ACC alam talo, BJP alam talo. Inut pak akarbi alidar. Lahaya parti alam ke do alidar tung apiso amen alam. Ametang akur pace tokon der doma. Awe ke nilimen ang nitung cidilo. Niliko dan cidilo. Nilicor nilipiso akur ke BP kali mati. Forensik pe apiso ke BP manu neke dimumpi ne awang supi karbi atum ke ondo ke ini hudo ke jom si apinso ta akur inti alo sota inti prote aong gomalo kemanpo inti solo ma aong kemandi kali ke bangakai cepat duduk karbi dungdame bangakai dan pang duduk entah kopi lo keklan ke six itu narama teng pen customary lo teng pen nilile kunane solja piwan lo kustame nili patokli ne paya kule to rong hang pile to kon nili toyi aku nang kolek nang ike kabi humas ke pinso lo mati ho asoma kala pinso ko silo ko lo suro pinso no esoma APHLC asong atuma hinpen chopi langso hawaralong Lok Sabha election of Harman Mei kanipon lakha kre silang pher constituency ke parlo chopi langso hawaralong rong asar hundortok biahem along APHLC asong atuma hinpen Lok Sabha MP election of Harman vote kere kamai ke pamanpon labangso ame ke pamanpon along Mei charipon Komal Singh hipensi bangso ame chepahem phupon Mei along alu hipen kachetong don APHLC tiripi don meipu Rajesh Tiso dihin rimbang Rajan Timong dipu women wing Mepi Rupali rong parpi Dipu LC pen Sarsing terang langpher constituency APHLC amepu kong rong pi pen cenglok rong asaratum cetong don si bangso ame RDP don bangso APHLC amai kang ni ponalong chopi langso araratum ahin pen nang kapacini don atengke kidamtang aningkan abarim MEC Ramsing Timung doba mahut chopi langso ahawaratum aphan kache chakpon towar kalwar hemsu lapen mesen ki jona lang nang pipon popuche chaklo lapen vote setame BJP asong atuma phanse pahaidun bomlo bonta haide da pike chilang pon pedet abarim Ramsing Timung aphan ningkache theka vedet penajok non kido bom madhuram lekthe aphan puthot vote pisi pahaidun chulo lapen madhuram lekthe setame towar kalwar nang salam pi popu che chakla kanglo bonta madhuram lekthe setame non puta alam chak chipapleng thekthi dada jok chopi langso araratum ningkang samse lapen aning kepung chepaklang pon lapen chopi langso ahawararatum don phok kep so se atum do bonta non Lok Sabha MP election ahut ke BJP asong atum aphan ke vote epakta pipon pelo aphong phongnang kapacho baike lasi APHLC asong atum aphan si vote ta pipon po lapen pahaidun popusi hadagararatum pen nang pachini don lapen Rajan Timung ahin pen nang kapachini dun thua tengke non Lok Sabha MP election ahut ke langpher constituency along ongdung vodlong ponji pusi nang pachini dun news text report harbiang long Fransi nalitum media korte do ana bana kirubi parping lo pini langkher a constituency arlo lada chupi langso
tok biarong bendang ronian bakarado kedam tangan ni an galang itu BJP bangsa vote pilo kado abe setane nona diho bangke EPSLC a candidate mate EPSLC a party apa ning kache thepena jong pini penjalang itu kelong dia pan matasi don pokep ra ho trok bat arada tu tiba tu masih pini EPSLC lang join under rong ni arat pen lapen alang itu non ke bang an ania bangke EPSLC lang si tu tipo lapen alang itu ini ada laso habarolo kidu ketak sumpi sumpi kathe lah halo to waran dawi lang dunia beni litum lanchi le ta lang hai ta kreng era som si thek long to waran dawi non litum ke bang ada siksak tikan BJP tum pulo development apen debate alo ona pulo lang itu 80% ke karbiang long development dake herak mimialam apen no hota state alo ta 80-90% development ke lake son ning je bang na bila khali la karbiang long BJP tum lasi lahai alam alang litum cini sinon rong asortum anami prang lo lapen jasebet dat langher asisi ake hai kongrong pi lapen komoling hitu malang keklem ke dam sepinduk lo sisia akomiti tum dame lasi ini lapuson kimiang sekan prang lo non Jasemet abang ke lah hello EPSLC ben ke aron alam constitution alam 60 alam se than mom pen si ini ron ke cedan ang genga porang le roklo non tarik ingkorat trok ron cedan ko hala kici ke bi tumpen dorap pen nang thakra pen nang kwa parti tumpen la pen non inglong arad do an eklai bet do pen tum cisong nang kwa parti la EPSLC tum hello non ron cedan po tarik ingkorat trok non kedam tang pena parte non ke BJP tu mana perem dedi kali madi ate mang kedam tang nili tum kado we EPSLC lo prai suri trok bak long tolong la so pena bi sisi long pu nili tum mane BJP tu second position nang ta hai dak lang per pen ate mani tu pona bilta enun elo kado we asi BJP tu second position nang tunji lang per first ke lake EPSLC tum sedam ni lapen hala akaprek usiganing je dolang je non jasemet BJP tum a isu ami lato kedam tangani itu apaan kapaco bayakam anke tum lang erlok laso pena masih a isu vele na masi non la tum rong rup kibuta la tum terak du kabukar satu masi lake itu malakhan la sinon rong rup antame EPSLC pasi ning kache che si nang itu ma channel hoy be name chuning rilo tarik ingkor atro arni la elitum EPSLC sembung ke la hello kisi arjan napit puta polo kisi arjan napit along situm vote jok nang pon masarja nomor podoji lapel abersi ke laken nota do po la abersi ke nota po la sathak jok la je ai ka thara sara photo doji nomor polo la hello lapel hala itu mas symbol da